Mbappe, Dembele, Mbappe hachalni theke kaisa goal rwmani belaino naithokkha, borok kwbangma tongmani aboni bisingtwi khe thangwi goal wngwi kha. Puila o hwnkhe penalty mamani abo goal daimaliya, romwi narwkkha, bo yagra gwla bwkhak bumani, hwnkhe goalie bo haino yagra gwla bwkhakno baharwi thangkha khe marwgwi thangkha terek khe bumani bagwi. Tai Dembele bo bo haino goal naithok kheno rwkha. Omo hai team je France ni je team, abo aswk khe team kaham, bebak jaga no perfect khai wngwi tongo, nai naikha hwnkhe. Abono borokno narwknani belai no kudu khai ma tongo, tamo khe borokni team belai no naithok tei kaham. Tei miya 2 tei 0 khe paikha, France ni 2 tei Morocco ni 0 eba 0. Aswkno hambai.